masango chipani chimenechi cha PDP 2024 mene manenera mujalita ima panjira apa kuti tiyese kungoyankhula nawo ziwiri zitatu tingokwera pang'ono kuti tiyankhule nawo akafika chapapapa muchithunzi mwanumo ndekuti mukuona iwowo akukwera ase tiyankhule ndabwana abwana takulandirani live pa Times Television anthu amayembekezera kuti mufike nde mwafika mwamsanga ndikuzatatha kuyembekezerani kadimo tiyembekezere zotani pamene anthu amayembekezera kuti mufike inuyo mwatenga uthenga otani anthu amene ali pano ndi amalawi amene amasatira chipani cha PDP. Iyi ndi convention pa Chingereza amati elective conference ikutabwerera pano cholinga chake ndi chimodzi kuti anthu atsogoleri a chipani asankhe National Governing Council mwakoyifuna osatife kuwasankhira yena nenyo chichitike kuno ndi chimenecho koma zambiri ndi yankhula posegulira msonkhano umenewo. Nathokoza zikomo kwambiri. Echabwino amenewo ndiye president a chipani cha PDP akondwa Nankhumwa kunena kuti ayankhula zambiri ukatha mwambo umenewu komano akungoyembekezera kuti convention imene makhalira muja ndiye kuti apasa mphamvu iwowa zikatha zimene zikuti andiyankhule mmene timanenera muja tili ndi makamera athu mkatimo ifeyo metatenemo ndiye kuti tikhaso tikulowa mkatimo. Manja mwamba PDP wali PDP wali Blantyre wali Komesa wali zili bwino ete zowalirana ndiwalire mwezi undiwalire PDP wali sikomo ndipeleke ulemu kwa Honorable Gertrude Nankhumwa mulandire ulemu wanu. Ndipeleke ulemu kwa inu Honorable Secretary General Honorable Fortunate Simeon Piri ulemu wanu. A chairperson a convention ino Honorable Bese Jirambo mulandire ulemu. Komanso ma trustees nonse a chipani mulandire ulemu wanu. Ulemu kwa inu Honorable Lemani Japita Pansi omwe ndinu mkulu ona the research and training ku chipani cha People's Party. Komanso nthumwi zonse zomwe mwabwera nazo kuchokera ku PP mulandire ulemu wanu. Ma regional governors muli muno ulemu wanu. Ma director onse amayi ulemu wanu. Ma director achinyamata ulemu wanu. Ulemu enu ake achipani ku constituency. Ulemu
ena Japani ku district komanso inu nonse omwe mwachoka ku region mulandire ulemu. Chipani cha PDP anachilembetsa pa 26 April chaka chino cha 2024. Zitatero pa 2 May tinafuna kuti atulankhani adziwe, nakapanga press conference ku Golden Peacock Hotel muzinda wa Blantyre pompa pachijiripa umene unali mwezi wa May. Mwezi wa June pa 9 June tinati tiye ndikachikhazikitsa chipani ichi pa nsonkhano. Pa 9 June napanga nsonkhano waukulu kwambiri pa Masintha mu mzinda wa Lilongwe. Titapanga nsonkhano umenewo tinali ni maprogramu oti tilimbikitse kwambiri ntchito za chipani ichi, komano kupanga loncherero pa Masintha mawa lake mdziko muno munachitika ngozi yomwe ngozi ya ndege yomwe inapha anthu okwana 9 kuphatikizapo Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Za ngozi ya ndege za kambabe, za maripoti kutoka kwa mtu za kambabe, koma siku la lero ndikuuze niki kupatula atsogoleri a PP omwe apezeka pano kupanga launch kapena kukhazikitsa convention yathu. Modzi mwa anthu akanakhalapo anali malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndiye ndisanayankhule zomwe ndifuna kuyankhula potsegulira ndipemphe tiyime mphindi imodzi tipempherere mzimu wa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Tipemphe mzimu wawo uuse mtendere. Amen. Tiye ndikhale pansi. PDP wali ni chifukwa chani tapezeka malo ano. Tapezeka pano pa chifukwa chopitiriza mbiri ya chipani cha PDP ndaifotokoza mwachidule ija. Chifukwa chipani chitalembetsedwa chimayendetsedwa ndi anthu 10 omwe ndi matrustees. Matrustees 10 omwe ayendetsa chipani ichi ndikamba za iwo pa speech inamwe ndipange kutsogoloku. Komano ngati chipani cha nyuwani zinali zotheka kuti ngati ne ogwirizira upresident wa chipani ichi ndikanatha kungokhala pansi kwathu ndikuyamba kulemba mayina ndikumapereka maudindo kuti inu udindo wanu wakuti, inu a secretary general, inu kayandani. Zinali zotheka ngati chipani cho tijangamba kumene sitikanapitaso ku convention yayi, chifukwa zimakhala zovuta kuti chipani chamba kumene chipite convention. Komano ndinaona kuti
chipanichi chili ndi eno ake. Chipanichi ndi cha Malawi. Chipanichi eno ake ali constituency, ku district, ku region. Ndiye kuti chipani chiyende pakufunika kuti pakhale National Governing Council yokhazikika. Chipani icho yomwe ineyo sindingasankhe, chifukwa ndikanati ndisankhe ndikanangosankha azinzanga okhaokha omwana omowa. Komano nkutheka kuti mwazinzanga ndikanasankhawo anali kuti ena khala ali azinzanga kumasamafunidwa iye ndi ano. Ndiye ndachipereka kwa eno ake achipani kuti asankhe anthu omwe akuwafuna maudindo. Ndi chifukwa chake tsiku la lero tasonkhana malo ano kukupatsani mpata enu ake, chifanana kuti maudindo mwana alipo 10 aja ndiwongogwirizira, koma tikasankha anthu pano ndomwe tikhale nawonso kwa zaka 5. Ndiyeno tiyambira pamenepo chifukwa chipanichi chikukhulupirira ufulu wa democracy, ufulu osankha, kuti anthu azisankha okha osati kumangolembera na makalata it has pleased ayayi. Komanso ndimafuna nene kuti ngakhale maudindo ena chifamene tinayambira kandi ku region, ku district, constituency, tikapanga National Governing Council tikupita so ma region tikapange zisankho. Tikachoka kuma region tikupita so kuma district tikapange zisankho. Tikachoka kuma district tikupita kuma constituency tikapange zisankho. Tikachoka constituency tikupita so pa area tikapange zisankho. Chifukwa chani? Tikufuna 1 anthu asankhe anthu okha, 2 komanso asankhe anthu otumikira anzawo. Chifukwa malipoti amandipeza tsiku ndi tsiku kuti udindo ogwirizira omwewu ongogwirizirawo tutagwirizira myezi 3 ena azunza nawo anzawo. Udindo omwewu ogwiriza ena anango okhalira olonsonkhano osapanga. Anthu makita kudabwa kuti kudera kuno PDP yonde ili kuti komwe msogolera ali momwe motu mmuzimu. Ndengati pa myezi 3 imene tachita bwino anthu akakusankhaniso. Ngati simunachite bwino simunatumikire chizadziwe chipande pomo. Ndikukamba ichi kufuna kulimbikitsa ndikukamba izi pofuna kulimbikitsa ufulu wa democracy, komanso kuti anthu azitha kusankha atsogoleri omwe akuwafuna. Chifukwa chipanichi si cha munthu mmodzi, chipanichi chili ndi eno ake, chipani ndi cha Malawi. Ifeyo ngati a PDP tizama kwambiri pofuna kulimbikitsa zinthu ziwiri zomwe tizazitambasule bwinobwino manifesto athu.
chaka chamawa. Choyambirira tikufuna kukweza umoyo wa amayi ndi achinyamata, komanso tikufuna kubweretsa chitukuko cholozeka makamaka madera ambridzi, makamaka madera akumudzi. Tizatambasula bwino mfundo zimenezo. Komano kwa lero ndanena kuti tili ndi cholinga cha lero nchoti anthu apange chisankho asankhe atsogoleri. Sitinabwere muno kuzanyoza atsogoleri azipani zina, ayi. Sitinabwere muno kuzatukwanizana, ayi. Sitinabwere muno kuzatchulana mayina, ayi. Tabwera muno ndi cholinga chimodzi, tisankhe atsogoleri. Mukatipasa atsogoleriwo ndiye tikhala pansi tione kuti misonkhano tipanga yotani, komanso tinafuna ndinene kunena kuti utsogoleri wa ine ndakonza kuti ndikapangisa msonkhano pa area. Zotumana iyayi wene pa area ndipita pompo, ngati pali t-shirt ndikapereka ndekha pa area, ngati pali nsalu ndikapereka ndekha, ineyo ndipita pa area. Chifukwa chani? PDP wali, PDP wali. Manena kuti chifukwa chani? Ine mundale ndakhalamo. Imadziwa kuti nthawi zina kuwapasa akamundi tatengani nsalu 10 zimpita nazo kumangochi, imakafika imozo losafika ndipo. Ndiye ndindekha basi. Choncho ndifunire zabwino zonse makandidate omwe mukupikisana maulendo osiyana-siyana, mukubwera kudzagwira ntchito yotumikira anthu, mukubwera kuti zathandizane ntchito yayikulu yomwe cholinga chathu ndi chimodzi, kulowa mboma 2025. Ndikanakhala kuti ndimanena nthawi zonse kuti ine ndikamba ntchito ndimayimaliza. Ndikanakhala kuti no sindikalowa mboma sindikanayamba chipani ichi. Koma lero ndifuna mutipase anthu tigwire nawo ntchito. Komanso kufuna kuthokoza, mukatithokozere kwambiri a British High Commissioner inu Bambo Nsosa chifukwa chokutumani. Anafunitsitsa ndikudziwa kuti akanakhala nafe, koma chifukwa cha zovuta zina akutumani. Kwa mukatithokozere kuti kuja ndinapita taona democracy yeniyeni ikuchitika, taona youth empowerment yeniyeni ikuchitika, taona women empowerment yeniyeni ikuchitika. Ndiye mukatithokozere chifukwa chokutumani. Kwa inu anzathu APP motsogozedwa ndi Honorable Lemani Chapita Pansi,
mukathokozere kwambiri kwa president, a former president Dr. Joyce Banda chifukwa chokutumani kuti muzakhale nafe kumwamba ofunikirako. Ndikudziwa nawonso anafunitsitsa kanakhala mmene timayankhulana dzulo, anafunitsitsa koma ma communication athu anali ochedwerapo. Chifukwa chotinena kuti akutumani, ife mwatilemekeza kwambiri. Ife ndife ndani kuti akati tikasupportedwe ndi former president wa dziko la Malawi. Mulandire kuthokoza kwathu kwa abusa amene atipempherera zoa anyamuka, tikuthokozaninso choka kumakata chifukwa abusa ja ni moderator wa makata CCP kundilande omweno makhala nawo pafupi mukatithokozerenso ndi mawu amenewa. Mundilole kuti panopa ndiyankhule chonchi kuti tsopano msonkhano waukulu wa chipani cha People's Development PDP tsopano ndawutsegulira. This is my last track. Chauta Karinano. Como sikunache ambuya kudalisani kwambiri komanso akhale nanu pamene mukuyamba ntchito yofunikira kwambiri komanso ntchito yovuta kwambiri yo sankha anthu maulendo osiyanasiyana. Ambuya kudalitseni komanso adalitse dziko lonse la Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Imeneyo inali speech kuchokera kwa president yathu Dr. Nankhumwa. Uthenga wamveka bwinobwino ndithu. Tsopano tikusendera kuti tipite ku voti yathu. Mwachikondi komanso chimwemwe tipempha abale athu amene munafika mchipinda chino kudzakhala nafe kuti mutuluka pang'ono amene simuli woti mukuvota nawo mwachikondi mutuluka pang'ono kuti ndondomeko yovota tsopano ichitike. Izi ndafotokoza mmene ndondomeko yake imakhalira. Aliyense akudziwa ndithu kuti nthawi imeneyi imafunika ukhawo amene akuyenera kuti avote. Zikomo kwambiri. Tawambere m'manja pamene akutuluka, tawambere m'manja.
Sia.